cigzor. I umjesto da dugo spavam, a podmatram da djetetu treba mnogo sna. Da naraste ili barem gledati crtiće. Spužamo s kockanim Pokemon, Barbie, super. Moram sustati isti taj cigzor. A kasnije cijeli dan biti pospana i bez crtića otići u školu. Ja ne volim to što sam zadnji brst, jer sam najmanji. To je samo u školu jer nikad ne spavam dobro. Ali ne mogu mi narasti. Dobro, vi zadnji brst vama možda i ne zvuči kao nekakav problem. Ali slušajte sad dobro. U mom je razred nekoran različaka. Znači kad u tjelesni radimo neke vježbe, svi moji prijatelji stanu u baru na povisinu. Dakle da, a ja ostanem sam. Jer sam najmanji, jer ne spavam dovoljno, jer ne mogu dovoljno narasti, jer ne spavam još ne treba. I ja sam bila zadnja. Onda moram biti u paru s Milicom Filicom, koja uopće nije dečko, nego je cura. Onda mi se prijatelji smiju, a Milica plače, točnije cvili, stalno, non stop, zato i zovem Filica. Sada kući roditelji će se biti djeca. A vidi ove kukuruze. Ljudi, pogledajte Franca, kako mu se lic smiješno nakrivi. Kada je cijelu noć tanca na stolu. I sam se zatrvenio. On je zaljubljen. Franc je zalubio, Franc je zalubio, Franc je zalubio. Glas vama, da ste ponorali, se vidi da nemate pametneće, pa pošto ne počnete želje da sam plavu. A je ovo, malo kuruza. To nije kuruza, bedak. Na kuruza je, sam se morati oblekao za pašnju. Škomite, vidite da bu nam neke rekli. Ja sam kukuruz kao i vi, ali sam proizveden u laboratoriju. Ja sam kukuruz nove biljne vrste, proizveden su znanstvenici. Kaj ti nisi zrasao na polu? Molim, ne razumijem. On me ne razumije. Pa taj ne znaš govoriti. Selak. Nište, a on je fini gost. I sad došao iz grada. Ja Selak, a ti Morti nisi. Kaj se delaš važa? Školite ste, kakve babe, kaj povek tu misl o nama? Bolje, svoj rođak, pravi kukuruz. Samo šta sam tu znali? Ide ka Tursko, Gdje pak to? Afrika je preko mora pa nadalje. Ovdje je velika suša, ljudi ne možete jesti, ja ću ih nahraniti. Kaj? Gdje se neka kuruza na šuliki narod? On sada vidi. Posadit će moje sjeme, izrašću puno kukuruza, tako ću pomoći gladnima. Ti si zbilja dobar. Oprosti kad sam se s tobom onak šalim. Da, i kaj bi sad odmislio nam? On je dobar, a mi se tu svađamo. Kaj si sad pak i ti počeo soliti pamet? Škomite, bomo se još više osramotili. Bomo mu rađe pokazali kako mu pamet.